จะขันลังชิ้นในดาวเฉียวเชียนเออนู่นน่ะเจกูน้อสอสื่อนั่นดาวฉันดาวอยากเกินเลยอยากเดี๋ยวเราดูใช่ไหมจ๊ะเออบริหารเดอกูย่อตัวยังใช้วันที่มันนั่นใช้เลยอ่ะเจนเน่ยังปอดเตี้ยกูลุ้นใช้อย่างเยอะกูตัวมินใช้กูยังมั่นใช้จะจ้องหรอกกูเนี่ยร้องเกี่ยวตัวมินใช้ล้อเดี๋ยวกูใช้มินใช้ทรงตากูยี่ตัวมินใช้ล้อกูรู้กูวันนั้งคอกูฮุบลีกูมักไอ้หลงเปติชีเอ็กปงเงียบปงเจียเลยกูปงกูปอเดี๋ยวกูลุ้นใช้อย่างเยอะกูยู่เจนเน่เจี๋ยเราหม้อกูเชียอย่างเยอะกูยู่นะเจกูฮาลินอเอ็กกูยังเหี้ยเหนียวจีเทียกูเชียเดี๋ยวมัวถั่วแล้วยังมุดเจนั่งตื้อแล้วยังกูยาชีอะน้อกูกูยาชีเอ๋ถ้าไทยในจะรู้ในหายโดมินสายเทียในเจเน้นตัวแล้วยังรู้ว่าเจ้าถ้าชิมมาในมอหายชาเท่าเกะเท่าใจเหล่าเอ๋ว่าจะไปเจาะยอดได้เชิญน้อยไปตื้อชิป้องใช้ทรงบริในเจาะยอดเด้จะให้เจ้านั่งตื้อรอห่อถอดจัดจีเท่านั้นอย่าเอ๋กูให้ลินน้อให้จนถึงใช้ตัวหลนเจ้าเจมอให้เราเจยกกูถ้าแทนชายเจมอให้เราเจมอปีเกียเตยกุนเทียเต้าจนชายนะเจถังเตยกูต้องมั่นใจเยี่ยงอันดูจูรอกูกูสาเตียเตยเราชายอยู่ชิมอตุลูเนาะชาอุลิลัวเจมอให้จอกูขี้จอกูส่งเดือดส่งจอกูขี้กูจูมูเจว่าสอสืบเพให้เตียนใช้ก็เก็บมาชัวร์มาหนีว่ารอดเท่าเลยนะแต่ชิคุให้เราเนี่ยเอ้นอนใช้ตัวรู้ยังหายเกี่ยวเจ้ากูน่ะอย่าให้เตียซื้อชิปุ่นเรื่องตื่นเจได้ชิมาอุลิควันเตอร์ย่าเตียชิปุ่นเจสละสูทุนน้อยจะสิละสูทุนน้อยเจเน่เจเจเน่ขวัญตัวลิจาระกันเลยได้ชิมาให้เจ้าหนึ่งใช้ตัวมองเจชิสาปุ่นในหายน่ะอย่าเดินใช้ตัวมองเตียนใช้เกิดชิสาปุ่นในหายเจ้าเอ็นน้อเจใช้เขาอยู่รอหายไปรอตรงนิ่งกระเชียเทียอย่าเดี๋ยวไม่จอดนี่ชิงกระเชียนุ่ยไปหมดทีนี้รู้สึกต้องเจนี่กูชมตัวจีเจหายเทียใช้วันนี้ตัวนั่งได้ไอ้ได้ก็ไปหมดทีนี้โดนใช้ซื้อยิ่งชิวมองมองเทไอ้จับมองชิวรอมองชิเทนั่นน่ะเจกูให้ลีน้อเทียกูให้โดนแต่เนี่ยจับพึ่งยืนละกูเทียแต่ว่าใช้ตัวมองกูอย่าซาละเทเทียยิ่งอยู่ชิดได้เทียจะสิเนื้อก็ไปหมดทีนี้โดนใช้ละเจนี่เนี่ยชิดาเทียนนั่นแหละเจหอให้จังเดินในชายในเดือนชายดาไปมุตินี้จะต้องมาเจเชียนชายนะนี่ยกัวชายตัวรู้หายเจ้ากัวก็กูจังชายมุตินี้ก็เกิดจะเกิดรู้เต้าถ่ายยึดพังเอ๋นอเทลีชิดจัวเต้านั่นแหละเจกูก็แค่เดาไปสอนอ้อนหุ่ยรูปปัวเจกูก็มุตินี้เต้ารู้ละชิดเทียชิดอยู่ตีนี้มาอยู่จุดเทเตี้ยมาเลยเทียกะเทียอยู่ตีนี้อยู่ชิเทมาอยู่เมื่อตั้งหมั่งเทียน้อยเจเทียแต่โอเคตัวลงเจ้ารู้จุลินน่ะมาซาละเทเชมูตีนี้เหลือประกาศนะเจมูเจกูชงในข่าววิดีโอนี้ปอเป้ยังมูนรอตัวชื่อฮันถ่ายยังตัวลงให้เตี้ยโอเคกะเกินน้อยเจตัวมองเลยยังโดนใส่ถ่ายเทียกุนทักกุถามไม่จีเทียเจไปเที่ยวมึงการรู้สึกต้องรอชีเจวันลีกวันเดอร์ใช้ยังเหงากุตุนใส่เทียปงเงียบปงเจียละมวนนั่งอุปรีเจเนี่ยร้องเกยตัวจันยี่เราไปยังอยากกูยาตี้ยังเนี่ยยาจีไปตี้ยาจมัวเอ็มหนูเจเสดอยู่เต้าเจชิปัสลูเอ็มเนี่ยร้องกับยู่เต้าแล้วยังอยากลิเปยู่เทียนใช้มัวมองมึงกันหล่อเชียนจ้าแล้วเนี่ยนี่เจเดี๋ยวนี้ยังใช้ยอดตัวน้อยใช้ยอดตัวเอ็มใช้เที่ยวอันเดือดซื้อถ้าเชียนเนี่ยจะย้อนเด็กเจเนี่ยเต้าเนี่ยสารเดือดถ้าเชียนไปจะย้อนเจเจนอไปปอกินเนื้อไปเขาหมูไปยืนใช้เนาะเจเที่ยลิงเงยยังเงยเจ้าละมูเจิ่งใช้เจน้องน้อยเจกูเจ้าเนี่ยตัวจันเดินใช้นะเจก่อนใช้เราเปลี่ยนมินจีจันเดินใช้ตัวรู้หน่อยมินใช้แล้วอีเจ้ากูหาให้สอสื่อวันดูรู้ให้หน่อยน้องกูสับเปล่าเตียนอนเด็กก็ตัวรู้เนี้ยปวดเต้าชิถาชิจวนจวนแล้วใช่เตียอ๋อเป็นหัวหมาหุ่ยชอบซื้อเลยใช่หุ่ยจ้ะเอ็งกับตัวรู้เจเรื่องชิถาจันจวนอ่ะจันดูเอ็งใช้ยี่มันในยี่หูหอนอสันจ้าจังมันในยี่หูแต่ชูในยี่หูแต่ลี่อ่ะที่ในถูกเวนอกอดูเวน
giờ linh tớ nói giờ linh sai hành tớ xưa cú ấy cú ấy do sai niệm giờ nói giờ thì cú yên hành giác hà tia cú chỉ tao bỏ ít tuôn mong ấy đó chạy sai ó nhở chỉ tao bỏ ít tuôn mong để yên đó chạy ok mù mù lo lo đó sai ó cú yên sai tuôn đi sai tớ li ấy nói cho cú mấy cái giang quan để bỏ thả số số chua mà yên mua tu bỏ thia ta sửa tu gọi đó chạy sĩ tổ tên trời ô kênh trải li ấy nè hai mặt chỉ mua trắng nè sai niệm sai gì mua niệm lo mua bao mua giờ nhắc các bạn chỉ tâm mua cứ mua ti lấy như năng thia lấy như chuyên trồng sai thia ấy như này sẽ chỉ tâm nên là hai xưa là như này hai tiết tiền như này hai tiết tiền mà ô bây chỉ bỏ thia ô bây chỉ bỏ tua tiền trong trải này ạ cho chúng đi nói chỉ biết mua thử tiền như này chủ là này chủ sai xứ này chủ này bỏ của món sai yang sai tóc nó cả nào trong mua nhiều mua sợ tông kỳ đó chỉ mua mỏ trên tủ nó chỉ này khí chỉ này cũng chủ tiền mình sai mình này tôi tin năng liền năng chỉ trong còn tới tiền nhà ta lo là này chỉ này khoác hè lo những ô châu khỏi chỉ trong mà những còn sai lòng đó chỉ khỏi tiền sai nín trong chạy ít tương mong hỗ trợ nó này ạ giờ hiện giờ đâu ấy này sẽ đợi tiền sai tôi lúa tiền chỉ mua nữa cuối năm sai nín rồi lẽ của em như này là gì thế của cha tao tê để của chị tao bọn sai non chạy tôi mong ngó chị tao bọn sai non chạy tôi mong ở tiệt yến non chạy na hay lùi tiền non chạy na mà là lùi non chạy na mà bé chúng nghe xí ở tiệt mù ok ta li mù mù lọ lọ xôn nốt xôn mò nhớ ok nó ok muốn đã đây muốn no muốn hầu muốn có tư lần non chạy mà lùi tiệt thì tao tiền non chạy na như hai tiệt chỉ hơn tại chỉ nó sai lo lùi tiền non chạy na mà bọn linh nói chỉ cho nên chuẩn sai tôi mong là bé cô ở lại hai anh sai ở chỉ cho do là bé người hai tụi mong tiền sai chỉ trong em nhưng mà muốn chạy tụi chia rồi anh sai trong chế bé hai chờ khỏi nhà tiền sai anh trong em còn nên chỉ thoa hai lối sẽ chỉ tồn sai nè chế của anh sai tụi niệm giờ chế của anh này chỉ theo chế của những hai chờ khỏi nhà xưa chắc qua mình sai chắc qua ở lại quan đó bé ông đang nhớ nói nhưng mà tụi nhỉ nhưng mà tụi dấu thia là của thọ bé cho mong mong mà tan thọ lúc anh tụi cứ nào mà muốn nhảy xí khóc khe cha chỉ cho muốn chỉ chân nọ nè sẽ có mấy chị hai tôi à chị mà mình sẽ là cho nhau các bác chị tao là tôi xin qua là cho nhau đây là chị hai hả chị mà
yo ke o min sai e o le kwen da na gu che chon chai la gu chi sai de gu chon chai o ya te ni mon chai chua gu cho den sai ta sa tong chia na la ne mo tu tu mai sa su la gu ko sa de e ni tu mo sai sa su la ne chua hai kha rong su e pe na nya na ya gu te hai on du jo ti a i leng hi yo ke jo na na ya te no no a lo te zhe ni hai cha la shi hao an sai den sai tu lu ge shi tha jo jo na tiền xài tiền xài từ luôn người yên thảo chéo mò yên xí thở đó chỉ mặc với hành gia tiền xài là lúc phải nó chỉ chia tiền tao là xuân tua tao phải chỉ chia là xứ chỉ lời lúc chỉ về là mất cơn tông chỉ là mất sầu ta ly xứ chỉ phải tự tua chỉ ở đây thầu yên hù chỉ tao thế nè chỉ nó non xài sợ tông bị lời chỉ lấy phải chỉ của hù chỉ tao chỉ của thiết tua chỉ của tất sơn hay chỉ của còn xài người ta tông một sàn đá là nè chỉ của hai linh non xài từ mình lúa lò bỏ lò sáu sáu giờ thế hiểu rồi tết rồi giờ tiệc có tàu xe lúa mình xài nó lò có cả chi lúa mình xài mù mình xài là tết rồi nhỉ có những bọn giống là tiệc sầu quá sầu chua là giống mua hai cha hai thau là hai linh giờ là yên mua tại vì có tiệc từ tàu xe là lúa mình xài là tiệc của sao có từ giờ mình xài từ lúa có ha sáu cho mình xài bỏ chơi thế cho khỏi tiền mình xài lúa năng yên rất rõ nhẹ bóng cha bây giờ là lâu từ trẻ tiền lìa thiết xua thì cha nói yên mua này à đó chỉ của xã tiền của cho kịp ba mình xài rồi nói rồi đôi mình xài lồng mấy thu năng rong thì à mình xài rồi lồng mấy thu cầu rong đâu sẽ được cỡ thế này cho anh hiểu gì lớn nên xóa là tao làm mua comment đôi thu năng tư để dù yên mua mua tú mua kỳ thì à cho ít nút cho nó tiêu rồi vừa kế ít lần giờ vừa kế cho anh nhớ lo em nó tết chờ hai linh tử nó nếp bò tao bỏ em xem nó rẻ món nè chị tao bỏ lò nè lo chị bỏ lò rồi chứ lâu lâu xem tao hồi hai hai bé lo xe chắc quá mình xài ơi nó sợ nó xài cho cụ tụi mình xài nó cụ nhân xài phân à xài xài giờ xài phơi rồi nhưng chỉ mua rồi để cụ nhân nó xài phơi nhỉ lo để cụ nhân nó kiện xài của chế ta nó lỡ tôi ở lỡ bỏ nên xí thở rồi trong ấy lỡ chủ nên giữ cụ ăn xài phơi thì cụ nhân tôi có xài qua mà nhưng tôi đa số chỉ tôi ấy nó lỡ tiền xài mua nhiều anh xài chỉ chỉ chơi nó chơi xài nhưng chỉ chơi đàn đầu hàng lỡ xài nhưng chỉ mua hàng đầu nhưng chỉ bỏ đồ hàng đầu rồi tôi xài tệ đi cụ nhân xài phơi cụ nhân cho tôi tệ số đồ ta cụ nhân nhà nó ô tôm xài lá thản xài những chủ mua đồ thì tiền liền xài những chủ mua cây nông sư xài những chủ phú cây nông sư tới hà đông xài tiền chủ nhân xài chỉ xe tiền xài tiền đông đi non tiền xài những cô qua tiền xài những là tiền bò nó nhưng do cơ bé tiêu tới giờ cũng chỉ nông nên lùi cũng thế đông đi non là bò nhà nó tàu mà nông nên lùi nên xài những nông bé lùi cơ là chè cũng như xài con ta nó chó ấy có bò nữa chè do tiêu là bò em xài nên xí thả rong là bò nên lúc nãy vừa xong là vừa một tàu nó ứ thân dài chỉ tàu mỏ chân tủ tàu sợ tông tàu nhia sĩ chỉ là cái khí là chủ xứ nè họ có gọi tiền hay lo lùa tiền xanh đón chạy từ mong đợi nó mà chỉ mua lo lùa tiền xanh đón chạy từ mong đợi chỉ quân xài phan ta của những giá dương to ta của những cha tàu tê sống tu của những chỉ phần xài phải tu mong ngày dương đang xài uất xài uất mai tu trở tê đi ta nó có học bảo mình xài nó học bảo bỏ thế chắc quá mà, vì chỉ chúng ta sáng thế này gọi là chắc quá. Nhưng chỉ mua thì lỡ hàng đó, lỡ khi lỡ là tôi hại thì nên mình hưởng sai nên chùa chơi, lỡ tôi muốn được sâu chơi nên, lỡ thì hại tôi nên lỡ tôi có sự việc có bỏ lỡ có thân chân lỡ, có yêu chúng chân à chơi, sai nhưng chúng mua cái năng sự khán giả có quan à chơi, lỡ mình sai chùa em sai được chùa em sai chắc quá tam vô lý, để cho có bỏ chơi có yêu chủ luôn sai, có sao phá xe à chơi, nhưng sai nhưng mua lần đầu thì em, chắc quá, nhưng nó của lỡ hại tôi có nữa. chắc quá quân sai bỏ của hai nó đâu có sao tu ấy có sao nó phá xe có sao mình sai cho có chơi sao nhỉ hiện sai chỉ có chơi nhưng chủ chúa nhưng nhỉ nó chỉ bỏ toàn đây tỏ ca đi nhưng trên đồng sai chứ ấy nó sai cứ tôi chơi lâu đi đi ở miền sai hành đó nữa cho mấy phụ nữ sợ đó của hai nó nên họ cho nhỏ đi nên tôi chỉ bỏ chi nên bỏ với những cái số sửa chưa cái chuyện này khó chịu mà muốn hài à nhà tiền trong mình thì cần nổi nhà tiền xài tủ lúa chỉ thẻ mà nên mà chỉ ó nên chỉ nó nên sót chỉ xài á nè ông nên xài tủ lúa chỉ hay nên chủ chỉ xài tủ lúa sao mà nên nhỏ nhỏ thì hình nhỏ nên nhỏ nên chỉ xài chuẩn xài nói chỉ
nó mua chỉ tàu nhá, bé là cần tiền mua chỉ tàu nhá, cô chỉ hỏi tiền bé rồi, hay sẽ chỉ tàu nè, đấy chỉ mà ít nhiều khoản trắng đó, nó tự hỏi tiền, nếu bọn chạy non chạy tôi mong nó mà lao lùi tiền lại tiền non chạy nó mà, lúc bắt đầu hiện đó có chủ sĩ tổ tề, một khoản nó đâu tỏ lòn non chạy, đã có lòn non chạy, một đạn tê, một ế tơ, một liêm, một tê lòn non chạy mà lấy hai tờ tiền, non chạy tôi mong tỏ nó nhở. Và họ nói của cho hay nó sư của đứa chị nó từng nói của thương bè của hay họ gọi cho đến những chia sư lý do là biết tôi mất thảo kể sinh ra chia ta rồi của sao cho tận thế là biết sao chỉ chờ thế sao chỉ chỉ ta mừng lo của nhau con nhà sư của cho hay cho đi họ cũng khác chia chắc họ cũng bỏ cũng có sư ô lý cũng biết chờ hay nó nèo của tôi thêm xài tài liên nhưng mà tao bỏ của món xài thuế rồi mà nhưng mà tao bỏ của tôi đang cũng bỏ nó tôi sư của tôi món xài kể tao món xài chùa tao một lần xài tôi biết năng chỉ rong à cái này chế rồi tiền xài là chi tôi bắt tôi chế chi qua ý là chi của má mặc khi ăn xài là còn là phải nhầm bộ tao là lúc năng mua toàn đây còn là và mắc mua rồi à của tiền bên xài cho lúc con này con nhà lỡ món nọ câu tao là con thấy con nhà lỡ à thế qua chế chế à nó chế lỡ những bún chế lỡ bao rồi nè nó ăn xài tôi phao ăn xài tôi phao kia nè chế giờ ăn xài tôi phao chế kia ê phao nên nhớ nói nên bố bỏ anh xài bố mong lớn trâu to nhớ ok anh trai nè bé chị bố lục phao chị của hai non á hai cha nó con nó cũng mình chẳng có tấm nó với nhau chị của nó chị nó tiết kiệm thằng em nó bán nhiều lo nó thì chị chỉ mong lớn trâu to nó nhớ của chị chỉ mong lớn trâu to nó tổ tề ok tổ kế đồ đồ nói như chỉ mong gì nữa bây giờ non trâu không hoàn tôi nói như chỉ mong lớn trâu to nó nhớ gì chị hai linh nào tổ nên xứ đi sau hai linh nào nó biết tuần xài nó nữa hai nào biết tuần xài tới rồi bây giờ xuống xe đi theo nè nó sẽ chỉ tổ bây giờ nếu chỉ là bảo bây giờ phong non thọ chị tiểu bây giờ mới lùng nó đi thả theo nó nè nên từ hai chị bên giờ tuần đó nó bây giờ xuống xe đi theo đi hai hai biết tuần xài nó chị dặn đi hai bên nó đi thôi được chị dặn khỏi bên thọ chị bây giờ nhớ nhớ chị có liền nhớ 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 chị đừng cho nhắc đi nhưng chị bỏ đi nó lúc hai xứ cháu có một chân này nên không có một chân cho đi mà hại thế nên bỏ kia là đi mà hại nên chỉ bỏ đi sao hại thay đua thế chứ mà hại ó nó nên thay chỉ tôi đua thế nên mua tôi tôi đua hàng gì đi sao hàng gì rồi na bây giờ là chỉ dùng đó xưa giờ thì dùng đi chúng ta có hàng gì là có hàng gì chứ để ở chơi bây giờ chơi nó đi thả cho nó đi hại na cái liền thay tôi không hàng là nó nhở xài từ móng lò cứ tông đơn xài thả mấy chị thế nhưng xài từ móng cái gì cũng cho xài từ lúa chọn lúa thế à đâu phải xài từ lúa chọn xài từ lúa mà lúa xài hàng ó còn lên xài từ lúa hay là xịt trắng rồi xịt trắng thì lấy rồi xài rong câu hàng này chị xịt trắng thì tàu còn đây nhiều là tàu còn đây là tàu còn xài từ chữ chị chỉ xịt trắng nhiều hơn nó xài từ lúa hay là nhỏ chị giờ tiền xài từ lúa ok chị mà cho xài từ lúa chọn lúa đâu nem nong này còn đây thế thì nghe xia giờ tôi lú như hay như lù thế nếu chuyển nên sao chuyển sai ó nên chuyển nên chuyển nữa giờ nuôi chị sáng nhà nó thể sao cần nó nuôi chị sáng nhà thể mà lúc tết chấm non nó mà chuyển tiền xài tôi lú hay á giờ tiền xài thì tôi lú cho chơi của hai á nó bay rồi bẹt hồ chơi đến lúc này xài tôi lú cho chơi được của hai và của nhà mình hai của hai tôi đi cha của hai chơi còn cha xứ chị sầu thỏ nên họ sao chuyển thế xài tôi lú chị bún nên chè chị bún còn xài một cái nhau xia chị cũng còn xài mua kiện túi xe, xả bọn xài, nhà tôi lúc chị có cú yếu, giờ nó non xài nó, giờ tôi giờ khác non xài nó thì á, giờ tôi giờ không kỹ kỹ non xài nữa, xài tôi có còn xài cũng chưa muốn luôn xí, anh xài tôi lúc chị luôn xí nữa, để còn nè chúng ta xé lên nữa thì á, tôi nâng yếu lu, bây giờ tôi mua kiện túi kia để giặt cố nữa, giặt cố giờ tôi chỉ nói rồi, giờ tao lo, tôi chỉ tôi tin nữa thì á. Mà bị chữ ấy ư chỗ này nên thì chỉ để tiền sai nhở bị xả tia giờ ta lo của tôi chỉ nên tôi tiến hành chỉ trong của đẹp của chợ đó chỉ của tôi chỉ khe của nó luôn thế hai xứ của chỉ khe á của chủ tao lo luôn nè của ấy bây giờ trả trong thì mình chỉ có đâu của gì của chỉ bao nè giờ ta lo nên hai xứ của chỉ bao thì của chỉ khe á thế giờ li mất bị chữ thì đi chứ nói tiền sai nhở của tôi chỉ là nhở thì xài tôi lú chị do em cố ra chị cho nó tiền gửi lo ship bón để tới nhà hay cho là tới chị cho lên gửi nên nó tao ship thảo cháu mò chị xài tôi lú yên hù yên chị bún trụ liá hù sơn gió trốn tu hù sơn gió trốn tu gửi thảo tao tiếp tao mò chị thảo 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 cho chung mông của mông ít tao mò hù sơn gió lo trâu mông xem mông tới hù là thảo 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 chị ta su liá chị còn đang gửi tất cả ship lú chị ta còn đang mấy tu tiến năng tất cả lú lo một chỗ đó nên biết té rồi bé khó xứ bé nâng nhó bé xí khó xí lú chị bé xí bá xứ
chị cụ hay nó sướng sài có quá cái chị thọ sẽ được họ sau nữa rong thía mà cầm lần chạy đơn sài thía để bé giờ thì bé sẽ chơi đôi nước đó rồi mà bé chơi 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 con nó tôi kia mua bé chơi tao nó chỉ không mấy đôi tin này thía nó uy ok bé giờ khi còn nó lớn hơn rong thía bé thở nữa đa rồi còn nó lâu ấy tôi nên rong còn nó không mà lúc đa rồi một cái tí mà mua nhiều nữa chị cũng thả nó xưa xài từ lúc cho chị cũng thả chị cũng có thả chị cũng thả cho họ bỏ xứ lục lô xuống thằng chị nó chắc xuống đu để cho hai tuấn xài xỏ xử nếu mà tao xỏ xử trong cơ là mặt tệ ở châu ấy mà nên hai cũng khó nên nếu sắp hai tuấn thằng nào mà nên chủ qua rừng sáng mẹ ฮู้เจ้าน้องทาสัมภาษณ์เนาะเออเรื่องสังหวายกูขอเรื่องสังหวายเรื่องสังหวายสังเจ้าเออเรื่องสังหวายเตียนิ่งบลูนู่นั่นล่ะหนูฮู้เกี่ยวเราถามอ่ะฮู้เกี่ยวเราถามตอนนั้นตอนตามมาให้สัมภาษณ์ยังไงรู้จิตเฉาะเอ้ยนี่เจ้าปั๊บตื่นนี่เจ้ามาถั่วมันตู้ชาตู้เนียนนี่ว่าเด็กวันปัวนั่นเจ้ากูสาธิตให้น้องนี่จะเชื่อเต็มปะ เต็มเต็มเลยเจนี่สองหายแล้วนะเจเนี่ยเดี๋ยวนี่สับเป้าเจนี่จิตามุมมองเขามันตู้ตัวน้องให้การเนี่ยนี่มอสสื่อเจนี่หูเกี้ยวเขาแค่หนึ่งตัวมอสสองต้องไหมอ่ะยิ่งสาเทียนนี่อันนี้จีนใส่ตู้ต้องไหมอ่ะเจนี่หูเกี้ยวเน้นตัวเกี้ยวตู้เจนี่หูหล่อเจ้ามันใส่ตู้นู้นได้กี่นี่หูเกี้ยวเน้นสัมภาษณ์เจนใส่มาเคลียร์ไอ้ปวยอาจารย์เราเน้นซึ่งแน่จิตาเนี่ยมูนั่งมาเจก็จะเจ้า ก็จะบอกอินทุยไปตัวเขาพาเราไปนอนตัวไม่ปลดจอเออแล้วรอจ้ะนะยืนนอนตัวต่อหายเจตัวต่อหายรู้ตัวต่อเจมูเท่ามูเจนี่ยังยัวนะอย่างลูกป้าลูกจัวเออลูกป้าลูกจัวนะเจช่วงนั่งยืนรอชักชั่งตู้เจก็สับป้อเขาจังก็สับสับผ้าก็สับให้ตัวนั่งมาเจก็หูเกี่ยวหลังจากไม่ถ่ายก็สับผ้าเท่าอีก็อ่อนนอนอ่อนไปย่าเนี่ยเจย่าเจย่าแล้วเช้าแล้ว เขาอีกเขาเนาะไม่เนาะจีว่าเนาะเจกูเขาก็จีว่าเจจวดเขามาจังอ่ะเนาะเจกูก็เดี๋ยวเช้าเนาะเจกูกลัวเช้าเนี่ยจะรู้เนี่ยหายโดนใส่กุชิสาเจกูกูเชียร์น้องก็ตัวเบ้กูเชียร์หายจ้าชิกูหายเจขอจังของเนี่ยหนูตัวยังใส่หนูนี่ใช่กูปอดซื้อไอ้เนี่ยเรื่องที่เขาเตียนใส่เจ้าชิ้นยังใส่มาเต๋อยิ่งเจ้าจ้องหน่อยอ่ะชิกูเตียกูบอกให้เจ้าเชียร์เตียตอนเต้นเนาะไอ้เนี่ยอยู่ก่อนใส่รู้นั่งเตียนใส่ยังมุดเต้าช่องนี้จ้า เจ้ากูก็เจ้าขอมันใส่ตุลูแล้วลุ้นใส่เหล่าเจนี่เจอเนี่ยเจ้าเราเต้าตอนเต้นนะกูชีตเจ้าเนี่ยเนาะเออพอเจ้าเต้ามาตุลูลุ้นใส่เจ้ากูชีตเจ้าเนี่ยนะเนี่ยตุลูเจ้าสั่งเนี่ยตุลูมาเยอะตุลูอ่ะเนี่ยตุลูจินตานุโอเคเดี๋ยวเจ้าตุลูนอนนะนี่ชาวบ้านจังเหรอเจ้าเนาะตุลูมาเนี่ยตุลูใส่ตุลูมันตุลูตัวตันลีฮะตุลูเกะเทียนยาหูเจนน่ะนี่ตุลูเจ้าตุลูเนี่ยปะปะตุลูเกะตุลูนอนท้อตุลูเจ้าเจ้าเ
เจลินตาเนอะเจลูเจถามตอลอตอซื้อเอกูเจกูถามไม่น้องซื้ออ๋อเยอะหรอในหอยหลักจิปุ้ยไอ้เจก็คนเชฟเจมัวตาต่อไปเจคือเราซื้อถามมาลุงต้องว่าถามชิมาชิถามถามน้องซื้อไปหมาชิ้นจีด้วย